minuti . ma tean , et te olete tahtnud saada mingisugust tiid või mingisugust gossipit või mida iganes . No mis ma ikka öelda oskan , üleüldiselt Hiina oli ikkagi omaette vaatamisväärsus . riisiviina proovisid või ? Jah , ma proovisin seda mingit kuradi 52 voldist asja . Yes , you just subscribed . Siuke , ma ei tea , imelikult magusalt mekkis , kuigi 52 voldi . pikk lend tüütu ei olnud . 8,5 tundi lennata oli äärmiselt meeldiv Tai lennureisi kõrval , mis oli 14 tundi , et kui see ikkagi saad lennata üle Venemaa ja tänu sellele saad mingisugune kuradi 4-5 tundi ära lõigata lennu pealt , siis ei ole üldse probleem , vaid on äärmiselt suurepäraselt meeldiv kogemus . ka mina arvasin , ma olen oma silmadega näinud nii mõndagi , aga no seal õhtu ikka läks ikka räigeks joomiseks . ja siis see päädis sellega , et noh , paps mul tõmbas ennast jumala kõveraks , ta oli kuskil , noh , põhimõtteliselt oli niimoodi , et paps oli nii kõver , et mina ja mu vend vedasime teda ülesse hotelli ja siis noh , juhtus sihuke naljakas seik , et kuna me olime kõik kolmekesti täiesti puruvitus , siis see lõppes nagu sellega , et ei , minul ei olnud seda kaarti , et saada enda tuppa , sellepärast et ma kaotasin oma telefoni ära . Mu vennal ei olnud kaarti , sest tema kaotas enda kaardi ära ja me ei teadnud , kus on ka papsi see kaart , et tema saaks enda tuppa . Ja siis põhimõtteliselt paps oli nii lääpas , et see oli pikali seal mu kuradi ukse taga , siis ma saatsin venna alla , et mine too , et ma valvan papsi , et mine too kuradi see kaart , et siis me , noh , saab vähemalt minu tuppa , et siis mingi viskan papsi sinna magama või midagi ja siis vaatab edasi , mis saab . ja noh , see siis lõppes nagu sellega , et talle ei antud seda kaarti , sest tuba oli minu nime peal ja siis ta ei saanud ka üles tagasi tulla , sest tal ei olnud kaarti ja ma ei tea , kas mujal kuskil välismaal tõenäoliselt on ka , aga Hiinas on eriti veel see , et kui sul ei ole selle korruse kaarti sul ei ole , ehk siis su tuba ei asu sellel korrusel , siis isegi kui sa oled enda , saad enda kaardi , siis sa ei saa minu korrusel tulla isegi mitte . ehk siis noh , see vend lihtsalt oli seal all ja siis ta nagu helistas mulle enda meelest hullult , aga mul ei olnud ju telefoni , sest see ju kadus ära  no ühesõnaga kokkuvõttes kõik said oma tubadesse lõppkokkuvõttes ära ja siis hommikul märkasin niimoodi üles , et mul olid riided olid kõik seljas ja tossud olid jalas ja nii nagu ma sinna ninuli olin vajunud , nii ma seal ka kell hommikul kell 9 ärkasin . aset leidis , ilma selleta kindlasti me kumbki ei oleks praegu seal , kus me päriselt oleme . Me ei oleks alustanud teatud asjadega . Me ei oleks siis praegu seal kõigepealt te olete alati tahtnud , et ma spilliks , et ma kallutaks maha teile natukene teed , eks ole . ja nüüd ma tahan öelda , et ma olen äärmiselt tänulik . Ja nüüd ta hakkab mingi rääkima , et mis see mees tegi nüüd siis mingi . Ma olen äärmiselt tänulik , et ta peksis mind või et mingi , ma olen äärmiselt tänulik , et ta mingi mentaalselt , ma ei tea , tegi mulle liiga või mille üle sa nüüd tänulik oled , mis asja sa suust välja äpid nagu ? Sinivee tegi Tinderi , kui nad olid koos veel , no nahhu ta siis ei ütle sedasi . Tinderi konto oli tehtud peale lahkuminekut . noh , oli lahkuminekut , peale lahkuminekut oli tehtud . mis see türa siis , mis siis toimub nagu , miks sa siis räägid sellest , kui ta sind ei petnud ? keegi ei petnud kedagi , ma rõhutan uuesti , mitte keegi ei petnud . miks sa siis räägid sellest ? tal oli õigus selle tegemiseks . see . Nad lubasid üksteisele , et ta ei tee vä ? Pinky promise , ma ei seksi mitte kunagi mitte kellegiga , kui me lahku lähme . palun , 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 lõpetage ära . veel rohkem haiget see , et seal oli 1000 põhjendust  okei okay, , aga kes suhte ära lõpetas , on backstory't keegi teab või , kes suhte ära lõpetas , kas see Eit lõpetas ära või see mees lõpetas ära ? Andri 47 on just subscribed .
No õige vastus on, mina lõpetasin, kui ma seda eite keppisin. Halp, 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 halp. Ja seda ma tegin samal ajal, kui ta Martis Siniveega koos oli, nii et Sinive, sorry, et sa pidid seda siit kuulma, aga mu meetrine munn läks alt sisse ja suust tuli välja, et ta lihtsalt anus seda. Sorry, mees. Just mitte ühtegi kaastunnet, mitte midagi. Ei, no seal ei olegi ju mingit kaastunnet ju. Nagu mis kaastunnet sa tahad saada? Ega see ema või isa esiteks ei ole süüdi selles, mida tema täiskasvanud poeg teeb, on punkt 1 ja punkt 2 on see, et need on nende omavahelised armusuhted, mis on läinud käärima ja sinna ei olegi kellegil teisel mingit kuredi kohta ju. Või on või? Mina arvan, et ei ole nagu. See, kuidas ja kellega näiteks Juice video kepib ja kuskil Facebookis või Snapchatis suhtleb või näost näkku suhtleb, see ei tohiks minu perset mitte kuidagi sügada. Päris ausalt kohe. Niimoodi peaks maailmas asjad töötama nagu tegelikkuses. Mina ei peaks teadma ega tahtma ka teada, mis poosis ta mingile kuredi naisele kuskile kurku laob nagu. Mis mina vittu selle informatsiooniga teen? Või et kuna ta mingisugusele naisele mingi kureti perse laksu annab või ütleb, et ta on räpane libu. See ei tohiks kuidagi olla nagu minuga nagu seotud. See loomulikult tegi mulle veel rohkem haiget. Ehk siis nagu ma ei mõista seda muret üldse, mis siin toimub. Täiskasvanu poole, kes on vähegi rohkem selline. Nagu mulje jääb nagu selline, et see naine on nagu terve tema elu. Vana see tüdruk on. Sest nagu mulje jääb, et teda on noitud nagu mingisuguse vati sees. Ta nagu ei saa üldse aru, mis maailmas toimub. Ja sõimanud mind absoluutselt igatpidi. Prostituudiks, lolliks blondiks, kes kasutab lihtsalt seda tähelepanu praegu. Nagu jällegi. Ma olen lihtsalt nii räpaselt ära riikutud inimloom, et ma lihtsalt ei nagu... Kui keegi ütleb sulle prostituut, no siis ma ei tea nagu. Selles suhtes, et ma arvan, et see tütarlaps peaks minema ja mängima natukene mingisugust Call of Duty Modern Warfare 2, seda vana versiooni. Seal ta peaks mõnest Call of Duty lobist läbi käima, open mikiga. Ja ma arvan, et tal nagu tekiks seal esimese nädalaga nagu no ikka väga paks nahk selles suhtes. Et... Ma ei tea, see on minu jaoks lihtsalt nagu naljakas, mida ma kuulen, sest ma nagu ei saa sellest murest nagu itse aru. Võibolla lihtsalt sellepärast, et need arvuti mängud ja üldse internet kui selline on mu lihtsalt ära rikkunud ja võibolla temaga ei ole nagu niimoodi läinud. Et võibolla tal ei olnud isegi telefoni enne, kui ta sai mingi 16. Kui päriselt häirivad ja haigatevad, siis ta peaks otsima professionaalset vaimset abi, mitte sellest TikTokis rääkima, kuna sellest on mingisugust kalu. Ma nõustun sellega. Nagu... Kui sul on valus, siis leia endale inimene, kellega sellest rääkida. Ära tee seda kuskil internetis. Või kui sa tunned, et seal ei ole sellest kellegagi rääkida, siis otsi professionaalset abi. Nagu päris ausalt nagu. Mitte ära tõra mine kuskile mingit TikToki, mingit videot tegema nagu. See on nagu väga räige nagu. See on väga räige lihtsalt. Ja kõige hullem on nagu see, et see inimene nagu ise tõenäoliselt ei saa aru ja võibolla ta isegi näeb mu striimi kunagi ja siis ta on mingi, issand jumal, siis too on ka nii rõve inimene, kuidas ta ikkagi sai mulle öelda. Aga selle asemel, et sa praegu oled mingi, issand jumal, isto, selle asemel võtta telefon, pane endale homseks sinna kuradi psühholoogi kabineti aeg kinni, mine räägi oma kuradi valusad asjad oma elust ära ja võibolla sul nagu hakkab parem nagu. Selle asemel, et olla mingi Ma ei tea, üldse, kui vittu, vabandust, aga ma pean minema sinna ka, kui vittu sügaval sa pead naiste rahvana olema, et sa võtad endale sellise venna ja lased sellisel vennal endale sisse lasta. No vittu, ma ei saa aru nagu. Aga järsku ütles mulle, et soovib iseseisvalt elu elada, kui ta üle seda kunagi nii teinud. Ja inimestena meil ikka ei ole sellist silet. Ta pakkus, kas peaksime pausi tegema või lahku minema. Algus tegime siis... Eks siis naine tahtis lahku minna. Naine tahtis minna lahku, nad läksid lahku, mees tegi Tinderi ja siis mees tegi kuidagi sellega naisele haiget, et ta tegi Tinderi. Mida vittu?
mida vittu ausalt? See naine ongi mingi reaalne psüh ju. Kui, juhul kui, nagu see jutt on õige, see naine on mingi täiesti mingi kruuked ju. Sest nagu nädal aega sa võid olla ka maal ilma, et te teeks koos mingit pausi oma vahel. Sa võid minna lihtsalt maale mingi kuradi vanaema juurde nädalaks ajaks selle asemel, et sa oleks mingi teeme nüüd pausi, koli siit välja. Nagu mida vittu ausalt.